ก้าวเข้าสู่ปีที่2ของวิกฤตในเมียนมาหลังจากการรัฐประหารที่เกิดขึ้น1กุมภาพันธ์2564ขณะนี้น่าจะเต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบว่าสถานการณ์จะเดินหน้าไปอย่างไรในเมียนมานะคะหลายๆจิ๊กซอเป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นท่าทีของกองทัพการพูดคุยกับหลากหลายกลุ่มในเมียนมาและกลไกของอาเซียนรวมถึงท่าทีในระดับนานาชาติว่าจะมีพลังหรือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาได้มากน้อยขนาดไหนมีเวทีเสวนาที่จัดขึ้นทางเว็บนะคะเพื่อที่จะระดมสมองโดยจัดร่วมกันโดย ANN และไทย PBS และมีหลายฝ่ายได้เข้าร่วมในการเสวนาในครั้งนี้ค่ะหลังจากการรัฐประหารที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วได้เห็นกองทัพเมียนมาเดินหน้าปราบปรามประชาชนที่รวมกลุ่มต่อต้านและการสู้รบกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์บริเวณพรมแดนผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาเรื่องเมียนมาอย่างต่อเนื่องตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมียนมาที่ได้เห็นประชาชนต่อต้านกองทัพในพื้นที่ตอนกลางของประเทศและกระแสต่อต้านปรากฏในพื้นที่เมืองเล็กๆด้วยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเมืองใหญ่เท่านั้นแต่ปัญหาก็คือกองทัพไม่ได้ฟังเสียงประชาชนเพราะว่าอยู่ในสถานะกลุ่มอำนาจมาโดยตลอด You have to remember that the military has been in power in Myanmar since 1962 under various guises. Even during the so-called democratic period or the period of more openness from 2011 to 2021, the military remained the most powerful institution in the country. And they had a position in the parliament that made it possible for them to block any amendments to the constitution which they had drafted and promulgated before they decided to allow more openness. So this boils down to a split in the Myanmar military. But is that going to happen? No. I see no signs of that at all today. But let's say, for argument's sake, that there is such a split. Then we would see a very bloody civil war, much worse than we're seeing today. So for all these reasons, I'm not very optimistic. I wish Myanmar all the best. I hope they will get out of the crisis. But a year after the coup, I can't see many positive signs at all, unfortunately. ตลอด 11 เดือนที่ผ่านมาได้เห็นการรวมตัวกันของประชาชนเมียนมาที่เข้มแข็งมากขึ้นในระดับประเทศและในเวทีระหว่างประเทศดร.ซาซาซึ่งมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ชินเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงแทนคนเมียนมาระบุว่าได้เห็นการรวมตัวกันเป็นเอกภาพของประชาชนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นการรวมตัวเกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบและในหลากหลายกลุ่มล่าสุดก็คือสภาที่ปรึกษาประชาชนแห่งชาติ They expect that there will be some protest, but they never think that there will be NUG. That's number one. They never think that there will be these united forces coming up against them. And so, last few days ago, the first time in the history of Myanmar, People's Assembly was being successfully conducted and organized. So that People's Assembly was politically very crucial to the military junta because that is something that the military junta never think could have happened. And it was also 70 years of struggle bring this People's Assembly organized by people. This assembly was organized by NUCC, but if you look at the background of that People's Assembly, you will see really ethnic arm organization, political parties, an elected member of parliament, and ethnic civil society organization from the grassroots. So I think it also shows that our unity, the last 11 months, have been really the highest level in the history of Myanmar. We can say that. And then this is something that we have never seen in Myanmar history. Look at our common objective politically. People have no future in military dictatorship anymore. Everybody, even the children, understand that now. And all
People of Myanmar are looking forward to Federal Democratic Union of Myanmar, where self-determinations are promised. ขณะที่อดีตเอกอัครราชทูตไทยระบุว่าอาเซียนต้องขยับมาตรการเพราะว่าตลอด1 ปีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วว่ากลไกของอาเซียนยังไม่พอและเวลากำลังเดินหน้าอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นอาเซียนและนานาประเทศต้องเพิ่มเงื่อนไขต่อกองทัพเมียนมา ASEAN has to admit that the current process is not working. The 5-point consensus, as I think Cornelius of Jakarta Post has pointed out, is not working. The 5-point consensus must have now this year a sunset clause. It must have a deadline, say by this July. If nothing is achieved by then, we have to raise the ante. We have to raise the game. Let's say we put a 6-point. The ASEAN 5-point consensus very much needs a 6-point. The 6-point is the convening by the international community of an international conference, Geneva style, on Myanmar. Who should be there? ASEAN, of course, certainly. You can bring along your 5-point consensus. But the neighboring countries also should be there. China, India, Bangladesh could step up to assume. They cannot hide behind a burden of proximity. The phrase should be the responsibility of proximity. ข้อเสนอของคุณกอบศักดิ์ก็คือเลขาธิการสหประชาชาติน่าจะต้องเป็นประธานในการประชุมและเดินทางเข้าไปในเมียนมาด้วยตัวเองโดยมีนานาชาติและอาเซียนประสานงานกันอย่างเป็นระบบเพื่อให้แก้ปัญหาและต้องทำให้ได้จริงๆการเสวนาในโอกาสครบรอบ1 ปีรัฐประหารในวันที่ต้องนับ1 ใหม่ได้เชิญตัวแทนจากหลายภาคส่วนในหลายประเทศที่เกี่ยวข้องนะคะระดมสมองเพื่อหาทางออกจากวิกฤตเมียนมาซึ่งจัดโดย Asia News Network และไทย PBS ค่ะ